Sing kodang ben demen ati to. Madak dumadak krama gong kawekas nyak kesenyantan to. Ada lantas déwék. Dini madan di karang padukuhan. Béh. Jeg sing kodang demen ati. Apa ja tandur, ro? Nyak madan ngupu. Buin lantasan di panakné Madé. Béh. Pidan déwék nandur biu. Nyak sing biu buahé, wé. Bojog buah. Landak itu buah, ya. Jani mara lantasan ada jana. Buka Madé Segara, apa ja tandur. Tung makada demen ati. Nyak lantasan iluh lantasané luh pianaké. Wéh, sarwa bunga tandur. Né di tegé kauh lana sing misi apa jani. Wéh, nyak asa mabunga. Tuh, anggoné déwék demen ati. Né mirip di kaja kangin, nah, kaya tandur tuh. Punya nangka misi lantasan, wéh, pagrenot buah. Nah, kuala ada dini di padukuhan. Tuh, ané satuan lantasan cara ngrengeng misi makaengan misi kena. Lega urian pianak. Kuala sebet misi kena, misi. Ngelah i somah lantas komén dukuh. Sing nawang nyalah masa, sing nawang sami kaon. Mapayas lonto gegaén, yo. Lagu sing déwék wa tua, lagu sing kéné mesti. Yén sing mula ya ngelah lantas aduh. Ané seledéh to di pisaga. Do kapan ya kekeco lantas ngabot kena. Tuh, makada. Cenidra kena wani lantas aduh kena. Lagu to betua somah. Asalé mani mati, asalé sing kena betua. Lebat sing kena tuh, makada. Nyak bin mabaju ka pura, masawa apa di pisaga? Baju apa ngon bin mani mén masong, betul dong. Tambah tuh. Sing sempat. Ah, né mirip munyin kedis asal tuh. Bakat nganjuk umah sawang maroné. Sing nyanyang sing nanti lah. Nah, tuh, tuh, kena satu. Ya, kok. Belih dan suba lantasan jadi. Kok, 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 kok. Tuh, suwak beli nilai-nilai dia. Boleh duni. Apa suwak beli ngotan tiang leng duni. Méh, kemang pemaan kopi pahit. Kadén kopi lah ada pahit. Mara siap jam di kuping pahit. Ada usan pidan pelih tepan mulai kurang. Ini kene kene kata kurang. Mirip pidan ada seni soal sing tawa bakat kecil-kecil. Kéné pedaging, eh. Eh, Li! Duh, nih. Mising pecah kau. Aduh. Jak liang sajan kena beli né nyelék-nyelék tiang kéto. Misi kéngkén, ada orang di kéngkén. Kadén né aluh dadi kurenan. Bangun sema. Onéng apa? Onéng apa? Onéng ngurus beli. Yén dadi tiang milih beliau. Makita ngalih keluar abit. Né. Besok asané musibah. Jalan masih mampu. Nah. Nah. Nah, nah, do, do. Do, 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 do. Bersih. Kéngkén sing pedih, né kéngkén sing pedih. Ulian mapayas, kan, ya? Dong, lanang beli cerita, kéto. Panas, basah, né panas. Né suba mapayas, pang demen laki kurenan, ah. Yé! Cemburuan, né dia. Hei! Beli apa, beli apa muni sing kéto? Jani beli né ngarang tiang. Kéngkén sujati maksud beli né. Sebab tiang mapayas kéné. Beleh, kejam. Sebab tiang meseh kéné. Beleh, meseh. Nang beli nawang, ah. Tiang makurenan ajak beli. Sing nyoren belum apa teng makai, deh. Takon ibu-ibu dini. Mana ada di situ? Né boleh ibu ambil. Leno dijo ya, Pak. Macam-macam kan. Sing beli. Ketahuan melakukan terkabuan gini. Akhirnya lah, boy. Sing beli. Sing pantes mesti beli cenidra gitu, nah. Kan somahé. Kuda umur méméné jam. Umur pianak. Umur pianak. 17, Bli. Jadi tiang lantasan engko makincang, engko 16 nanggu. Mirip lekad bin satus kala kutus sing maan kangalih somah kéné monel. Aduh, Menjani mémén mapayas lantasan kéto sing pantes meli cenidra kén somah. Nang di metakon. Né lima apa? Pang beli nawang kéné. Tiang mapayas jegég kéné sing kéto. Nak buat beli. Susah, tiang laporan tua, beli. Sing manilin, kita mati. Kita pemain drama, apa gelap, mati, nih, ini masih tahu. Nah, sisan pilih, ya, beli. Nak wang yang mana? Artiné méméné mapayas tuh untuk beli. Saya beli. Yang mapayas jegég buka kéné, nak buat beli masih. Pang sing beli nyeletek di sisi, apa gue nyeletek kurang pisaga, beli. Sakit, sakit. Sakit, nah. Oh, sakit, sakit. Lo nang ngeling gitu, nah. Tuh iya, tuh mau beli, ya. Gila, ada. Méméné. Iya. Apa yang mau yang beli nekok ke sing gitu? Ulian beli inget. Apa ngranang inget? Apa ngranang inget? Ulian sak sing bareng. Kéweh, Bang Ajang ngomong. Apa ngranang inget? Ulian sak. Artiné sing bareng ya inget beli tadi. Nyén ajak beli biin magerengan dini di padukuhan. Nyén ajak beli makaongan dini. Mémé niki nangkel. Tiangé. Oh, angkel beli ulian sayang beli masongak. Gedé masih bayu gitu. Jani sing kéné naé. Jani. Men bo dengai ya dane kéné. Beli bo seduk san mengabas lah, mengabas bo nyan. Abia. Kéné, Bo. Disubané seduk mara inget yén kurang, mara alus. Yén beli omah. Eh, beli. Inget beli ngelah dua pasal, kan, beli. Apa? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2 tuh, beli. Apa? Jika istri salah, kembali ke pasal 1. Nah, pokokné beli jadi pelih, ya. Nah, Ratu ja Betara, angkat tiang pelih somah, wanén tiang, ten kéngkén, semua, yang penting kan masih sayang. Sayang, ya. Ah, artiné kéné. Kéngkén. Yén beli jani lantasan ngajak méméné dini sing kéto. Aduh, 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 aduh. Pakai sebentar kena naik. Konek. Jani kéné naik. Kéngkén. Mangko tengai tinggal matan ayu. Apa tengai? Peteng mana nih? Benar satu. Oh, cerita nih, oh, cerita nih. Eh, Bli, sebab Bli cara kéné, tiang nika Bli ada kurang cara kéné, sing ngan, sing ngan, petugas pabrik itu, Bli. Sing dia nyepeng. Ané sebab Bli, né, né, né. Dona. Pun né, pun né, buah luh, né, né, pakai. Bli. Pakai ngentut, ngomong. Bli, ini semua yang apa ya? Bli, ujan-ujan, betul, Bli. Jani kéné, naé, makan, iya, tenai, ini, Bli, buah seduk, kan. Ini seduk, gitu. Ubi itu melabrak. Beli. Ubi né alih beli, bi to sing kita. Ati perlu nak suburin tiang pianaké ngukus. Wéh, aduh. Iya. Amen kéto ya jani beli ngopi kopén. Iya, saja men kéto tiang dengan kopi mapan iluh nak ngajak dadua. Luh pandan wangi ngajak luh sekar, nak orin tiang luas ke, Bli. Nah, nah, begitu. Ngalih bunga, ngalih buah, ngalih pandan, ngalih kusum, ngalih ron, kena. Nah, nah, jani men kéto ya, jani pasti kasih aku untuk anak. Nah, beli kok ngopi sama lu. Beli ngopi malu, nah. Buat beli ngopi, beli menyek tuh. Ya, menyek. Beli menyek. Aduh, kenapa? Iya, aja menyek, eh. Ini tadi. Beli menyek tiang, eh. Eh, kok nyaut tadi? Sing! Beli menyek itu tiang di betet. Ah, betul. Anak, jani lah, tak tahu, kan? Lana beli, pang sing yang ada ngain, anak. Lana beli. Lana. Lo nanya ngorot, eh, wah. Nah. Nah, nah, tapi nah, ya. Oh. Nah. Ramping ngelah jit. Nah, nyonyo tuh. Oh. Jani, kipek. Nah, kipek kelod. Kipek kau. Kipek kangin. Kipek kaja. Kipek kelod. Kipek kaja. Wah, nyén ané sing nolih kabajangan liang. Lén nak nengok. Yén unduk kéto, Mbok sebenang. Sakéwala, ingetang, luung ngaba kabajangan, Mbok. Nah, nggih, Mbok. Alah, pang, lalu debat liang. Rasa wareg tan panedebu kalingan. Kéto nyén rasa Mbok dini di padukuhan. Yén ngorahang unduk demen, liangé tan kadi-kadi. Apa alih wayah dini padukuhan? Apa ané ngranang? Tuah sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama. Ento yén mawinan iraga sing dadi usaha yén setata ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama. Mangdané iraga setata rahayu rahajeng dini padukuhan. Kéto yén pangaptin Mbok. Melo kéngkén. Patuh masih, Mbok, kéto kena tiangé. Liang, bahagia, sing modal ban tiang orang. Kéné té idup di padukuhan. Yadiastun di tengah alas. Nak 3A, Mbok. Apa tuh, Lo? 3A. Apa? Alih, ada. Ngalih dedaaran, sing kuang. Ngalih beburon, liu ditu ada beburon di tengah alas. Kéné té raga cara nak sugih, sing kuangan apa dini, Mbok? Beneh saja munyi, Lo. Nah, jani mana ada? Né jani suba lo inget apa kadarman raga né jani. Suba lo inget apa pabesen mémé jak bapa pisan. Kéngkén? Pabesen mémé, pabesen bapa apa? Ibi oréné buang jani inget. Oréné ngalih bunga, ngalih bunga, tong mémé, bibi mémé, sampai kuping tiang repot apa no? Oréné ngalih buang, ngalih bunga, ngajak mémé, mapan lain anak meribut. Bén mani suba purnama, bén puan misi kaja piwang metu. Oh, lain kok. Saja. Mari jani. Mari ada jalan ngalih bunga, ngalih buang. Ya saja. Sekondén tuh apa dia mabot mau ngalih bunga? Ya, aja sing ngaba prabot tadi nah. Nah, tadi mau ini ngoyong malu. Jadi mak prabot gitu. Hah? Né wadah, né mbok ngaba? Mbok ngaba wadah né, yang ngaba jual né. Oh, toleh ngaba. Ibi nak tegeh jualné atiné. Éndép né jualné. Ah, suksma aja pembina nah. Banget jualné, éndép apa banget? Tawang yo. Lah tawang, oh, pragina éndép-éndép kéné to. Nah, jadi pasti énggalan penyanyi. Salah pada kali bunga. Tuh, tuh, toleh, toleh, tuh, Mak. Oh, bunga jempol nang rempayang gitu, Mak. Saja. Ada warna baru. Ada warna kuning, ya. Saja, Mak. Méh, tegeh kéné bunga jempol. Beli. Wéh. Ada kan orang, ini orang jodoh-jodoh. Madé. Ajak nyén. Nah, ya, ya. Jani orang beli jodoh. Nah. Wéh, nyén né beli. Inget nak di Radén tiang beli. Eh, yén cara beli ya. Yén gua jodoh nak sing ngeramang ati, sing ngeramang beli. Cak ada-ada kan orang sing patut gitu, sing benar gitu. Nindo, aget beli ada dini. Yén sing beli ada nyangkuang kuburan itu. Bisa ke jurang itu. Bener saja, Beli. Yén sing ada beli, Mani-mani adén-adén nak duit. Ini kéné kanti belik saja nih, dia tapi bisa belah. Ini kéngkén ini, pakai poléng ini. Oh, poléng, poléng. Eh, beli madé ini, depan saya ngajak bulldozer kéné mai. Wah, bulldozer dong, eh. Ya, bulldozer memang lo banyak ngasih. Ya. Ngasih nih. Loh, ilah nak ngalih apa nih jak dadua nih, jak dini tinggal beli kotak-kotak tuh. Di mana yang ngoték bunga, sing ngoték bunga tuh. Oh, nak ngalih bunga, ada jak mémé tuh. Yén ngoték alus, nak ngoték tuh kapuak tuh kita anu, benyah gitu nya. Yén sing kéto carané ngoték, éngkén sing nyak ulung bunga beli. Bedik man to né, jadi tuni tolih nak oh, bedik man tiang bunga. Eh, beli, beli ngoték lo. Eh, beli ngoték bunga ajak lo kita masuk. Éngkén. Iya. Hah? Ajak beli. Eh, sorry ya. Misi sorry-sorry gitu, Dék, gitu lo. Pang énggal bener man bunga jani, jani medum rai. Iluh ajak beli bengar kelawan bengil, ngalih sangu woh-wohan. Dia ajak iluh pandangan di madan ngalih sangu bunga. Ayo, ayo. Oh, bilang ajak tuh. Ah, ajak beli aman. Lalu répot misi ngoték, beli itu menék. Eh, menék tuh bukan. Oh, eh. Duh, duh, duh. Duh, ci menék. Pedalam punyané. Empaknya nih. Ini sing punya nih. Lidi jalan ini. Mau kita berjalan bareng-bareng, beli bareng-bareng. Enak nih. Halo, halo, halo. Halo. Mana main? Ini gimana? Eh, jom. Apa nih? Tuni mara bedik lo mandu. Né jani, beli ja bareng-bareng aliang buku. Amuné té liun tuan jepun. Yén tinggal itu tuh, kelod kangin tuh ada punya. Apa ini? Bingung ya? Ada bingung, udah jak telu ada bingung. Itu tongos sekali bunga. Ada bunga alih beli. Buah alih. Bingung tak? Buah. Burin buah alih, tiang alih bunga. Itu bener. Idang né mémén kamu. Bisa mercon, bisa idang né. Nah, udah tuni beli ngoren, dia beli bengar, beli bengir, ngoren ngajak dia ngalih bunga. Boyong ah. Ngalih bunga itu, jak ini barang-barang itu, tuh, tuh. Bisa nanti saja. Tapi ngelah nyamuk gitu. Mirip kalau bayuh, mirip itu. Engkén idang mau idang saja. Tapi dia saja gitu. Karo konyang tua subuh sakit teko. Ini bisa banyak kepisah, bisa teko main apa. Dengan cara hidup ini tuh. Bungané kembang epat, Oh, di pucuk kelod, kelod angin itu. Kan itu. Iya. Satu layang beli cari dulu. Ada né mentik kembang itu, mengulang. Tuala tu. Sing nak yén beli nyak tuala kejam. Yakin raga metubuhan. Kéwala di pelengan jani, dija kadéné teka. Beli sujatiné, beli sayang kapining godané. Boleh beli ngraos buka kéto. Nah, ada nabi. Lagi rasa ulun seni curang. Nasi api itu ada barang-barang. Pemuda jani beli orang sana. Tapi ini berarti jani. Yén tiang sayang sareng beli, tresna sareng beli, saking lalu tresnan tiang tuan. Sayang itu tuah nyama kapining ukuran. Yén beli ngelah rasa lebihan kadén itu, kéngkén ira sing nerima. Dong kéné tampi lo kapining ukuran beli. Nah, yén mulané kenehang iluh, mula sing nyak ngwales pitresnan beli. Beli lakar luas joh. Wala tekedang. Kelawan mémé, kelawan bapa, tatkala bénan beli lakar inget kapining tongosné, beli lakar mali mai. Ingetang pesan beli. Muntung beli nyaku. Ingetang pesan beli nah. Beli lakar jalan deh. Pemuda, iluh ngandek pajalan. Sujatiné, tiang. Kéngkén? Sujatiné. Tiang listrik ada tu. Yén tiang listrik setrumné tinggi ditu. Nah, jani kéné, beli suba nawang. Kéngkén isin keneh iluh. Iluh pastika suba demen kapining kurenan beli, kéwala lula. Sing kéto. Segara, nak ngudiang-ngudiang mara terjadi. Nang orang kan bapa. Yén manupa, yén bapa salah tampi, tiang nak mapitulung kapining ajin tiang. Hah? Mapitulung? Bener. Wah. Aéng ban bapa nyawénin pianaké. Mirib né tanjek cainé kang wales kapitresnan nanang jani. Nang orang kén bapa ben jepuk. Nak ngudiang-ngudiang mara jak dados. Oh, itu ni iluh nak ia ngalih bunga, tiang né nulungin ngoték. Hah, ngoték bunga. Ngoték bunga gitu. Tulung bunga, eh. Tulung bunga. Kemudian bunga tulung isi magelut jak punyan bunga, eh. Pang sing ulung punyan bunga. Oh, nang segan orang ya, Bapak. Nah, kéngkén. Orang. Da nyén bapa salah tampi napa? Uling dija kadén tekané. Di pelengan jani, Sayang tiang ané madan manyama kapining adi, Koko. Rasa nyah tangkah itu. Yén moné pun bapa meting-meting cai ngajak kaduan. Demi pengwales pianak. Sing sekala nyama ajak cai mademenan. Gamia gamana adané to. Asu punung nyerot sing dadi, apa buin makedengan, dadi sing jebak negain to. Yén ada pét nyama braya nolih. Tawang kén braya kantin bapa dini. Di kuda lek atin rekaman kéné. Mirip dong kéné pengwales dadi pianak ngajak anak tiang. Pang sepalan kena. Uling cenik né nanang ci ngupa pira. Aéng ben meting-meting uliang nyuap ulih. Duh, cai ngajak dado. Sing madan pengwales rahayu bangki tepuk ini. Jani kéné nah. Pang sing sananang ci nolih, pang sing jeg gumanti ikuh pakebukuan bapa malabuh genduh ini. Cutet cai kapragatan bapa dah. Sing kuat-kuat, liu. Kemudian pada panak titip begitu. Kadén dijang é panak. Éh, sakit, éh, sakit, masih naik. Amah kemah, Ibu. Kéngkén kemah, Ibu. Jawab, rasa bin mandi, bin suan ke peragat, ngedé beras masih bayu ditu. Kéngkén. Ngudiang beli, ngayang-ngayang pianak. Saja. Takon pianak né. Takonang, bang sing né ikuh beli. Takonang. Nah, jani, nah, takonang. Aduh, kéné bagus, Pak. Aduh, Pak. Nah, penting lho, itu penting. Sing éngkén, Madé. Apa Madé ini menantu? Sing éngkén. Iluh sing éngkén lho. Nah, ya urus namanya sing kéngkén, sing kéngkén. Iya. Nah. Bos keras nih, memang ini stroke ini. Kéngkén mengenai stroke. Pas kelakuan kéné. Nih, nih, nih. Nah. Dék. Loh. Sakit, ya, sakit. Anu yang nggak apa-apa. Apa nih anu? Anu nih kudiang. Anu, Pak, yang nggak apa-apa. Anu, mana bisa umpang aja bapan, mana nak kéngkén, unu nih, nih. Oréng, mémé oréng. Mémé aja umpang bapan, mana nih. Usah takut teko yang Ilu anak, ilu anak. Iya. Hah? Kéngkén, kéngkén, oréng, oréng, oréng. Jangan yang gak bapan, mana. Ini anak milung ya, Adi. Ulung, ulung. Ngerénén ya ulung sing dakok tiang ya, Adi, tuh. Bapa teko, pedih ya bapa. Pedih ya. Wong tiang. Cekok nih mati. Ulian mati nulung ini loh, kan. Eh, Bli! Eh, ngajan, ngajan sajan, Bli, ngajan, ngajan sajan. Bli, ini Bang, Bli, Bang. Eh! Nak mana ya nulung nyaman, nih? Eh? Ya nulung nyaman, nih. Kemudian matané nulung mesti. Eh, Bli, malam ada suka orang. Milo nak yang lagi nulung gitu. Oh, sing. Oh. Lo bener tuh, kemudian gitu, nah. Sekarang nak konang, nyai nak konang. Sekarang. Nah, nah, nah. Cocok, Pak. Eh, siap. Aku dia amat speaker, mémé nak sedang gedé, deh. Eh, sekarang orang mémé, deh. Dadi kanti kéto pedih baban, Madé. Akan sing stroke. Umat jantung kejap-kejap ini canang namanya, Madé. Né kéngkén saling sikut kéné. Kéngkén. Ini salah tampil apa? Nak kéngkén ya, nak kéngkén orin né, ini orin. Yang sangsok ini bejang ya, Pak. Kéngkén-kéngkén lawannya. Nah. Kan gedé lengan men. Kis, kis, nak mémé nak buat diet. Kalau bilang lain makan ya. Yang penting yang hidup ini. Ini nih. Kéngkén nih. Saya pernah makan satu orang. Yang, nah, yang demen kepindihan. Madé demen ngajak Ila kéto. Demen, nak Madé mau nyamo, sing demen. Ih, nak mau nyamo ada di bener, ya demen nyadé, eh. Eh. Orang kéné né. Kéngkén demen né, kéngkén. Demen ulian manyama, orang. Nah, ada misi belik, nah. Nah. Orang kéné né. Demen ulian manyama, sekitar bener deh. Nyama, walau. Oké, walau kéngkén. Dot lebih ke manyama. Dot lebih ke manyama. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Sekan nang orang mémé nah. Kéné, kéné mémé sing ngerti. Ya, lo tuh bareng-bareng ya, ya. Pas aku di kampung, tapi ada hubungannya. Eh, lo, eh, lo. Eh, lo. Sekan buka munyin maté, mara. Oyang, oyang. Sing dadi oyang. Nah, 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 nah. Loh. Loh, kesiap, kesiap, mémé lo. Mau ngejar bagas mémé ya. Kalau sing pesunjak sing nak kéngkén tuh jatuh lo. Beling lo, nagih makurang ajak ini. Sekan kéto lo. Sekan kéto. Eh, lo. Kéto masih ada. Uling cening, ini betul-betul. Cincin, ini aja, bukan cincin. Awak menyama ya, nih. Sing ngaji, nama cita-cita, ngaji. Apa ada, nih? Mé, Mé, yén pedes tadi gitu, Mé. Pedes itu harus gini, Mé. Tuh masih lo. Danyan beleh yang mémé pedeh apa kéné. Sing nyentaen mémé ngajen ilo kéto masih madé. Solah buka kéné. Saja tiang mémé. Ulih dija kadén nyén tekané keneh tiang ngelah rasa sayang. Lebihan kadén sayang itu nyén mémé. Kadé sayang. Sing pikir madé mémé, madé nyengsok buka kéné. Sama tiang mémé. Mémé. Peluk kadé rasa mémé deh. Peluk mémé. Sing bisa ngajen pianak. Lo kadén beno kén pedih nah. Yén tiang dadi cara api ketiban ikang minyak meluap kena siku. Lo kenyem-kenyem cai. Yén ngene nanang bebas. Mirip cara nanang cara bebas. Boleh, boleh. Lah kanti babak kena bang pisango jani pianak ibu kok anak wangi ke kene. Apa lagi baik? Ayo. Ubiang tiang boko. Hah? Saja pedalam tiang. Sakit atin mémé lo. Sing ngidang mémé ngorang lo. Yén kéné ké solah Luh, é. Pada suba mémé mati, Luh. Mé, kali ini tiang mati, Mé. Mé, bapa duda, Mé. Cai jo kenyem-kenyem lah. Banyak dekat. Yang berusaha, Bang sing yén nanang ci ngadeg majalan. Yén ngoné mau pemurti, duh kican rerawan yén lapian ah, dadi ijo-ijo, kal dadi anggon bapa, nyelendin minakadi petuan bapa, dong kéné majalan. Jadi kéné, nah. Urus si badi jalan, Bo. Mai, dong kedap, mai. Balik. Mai. Balik. Balik, balik. Luh. Né nak tuah pelih beliné nyén, Luh. Dija kadén nyén tekan sayang beliné. Lebihan kadén manyama kapining kuda dadi. Kéto kadi rasa pedih bapa kelawan beliné. Jani kéné. Yapin kuda kéngkén masih raga anggona tiang nak. Lan, bareng-bareng katakin kénten bapa kelawan beliné. Pelih mula majalan. Nang jani, pang-pangan bapa ajak mémé. Saking kéto, lan tutup pajalan mémé kelawan.